Angin kencang yang melanda sejumlah wilayah di Kabupaten Banyuwangi pada Minggu 9 Februari 2025 mengakibatkan pohon tumbang yang menghalangi jalan dan merusak rumah warga. Beberapa daerah terdampak antara lain Kota Banyuwangi, Rogojambi, Celuring, dan Genteng yang menyebabkan arus lalu lintas terganggu. Polresta Banyuwangi bersama instansi terkait segera turun ke lapangan untuk mengevakuasi pohon tumbang menggunakan gergaji mesin dan alat manual. Kapolresta Banyuwangi Kombes Pol Rama Samtama Putra menyampaikan bahwa proses evakuasi berjalan lancar dan pohon-pohon yang menghalangi jalan berhasil disingkirkan. Dampak angin kencang tidak hanya mengganggu lalu lintas, tetapi juga menimbulkan korban luka. Di Rogojambi, seorang pengendara sepeda motor tertimpa pohon dan telah mendapatkan perawatan medis. Selain itu, beberapa rumah di wilayah Genteng mengalami kerusakan akibat tertimpa pohon. Menyikapi kejadian ini, Polresta Banyuwangi menghimbau masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan terhadap potensi bencana serupa, terutama di musim cuaca ekstrim. Salah satu warga yang menyaksikan evakuasi mengapresiasi respon cepat aparat kepolisian. Tim Liputan Banyuwangi Hits melaporkan.